Assalamualaikum. So di video kali ini aku akan buat ABC, bukan ABC 5 dasar ya, rainbow squishy text. So ya langsung aja kita mulai. Untuk M aku ada kan Magiku ya guys. Aku ada buah naga, dragon fruit, Sega. Oke, next untuk Jingga aku ada Pak Sankeelan. Ini Sankeelan. Ini beneran Sankeelan ya guys. Nih Sankeelan. So, iya, yang warna jingganya sushi Sankeelan. Ini apa kata? So next, Magiku kuning. Untuk kuning aku ambil aduh ini banyak, biar aja deh. Coba ada berapa ya, 1, 2, 3, 4, 5, ada 5. Next, Magiku hijau. Untuk hijau aku ada bling. So next, untuk ABC 5 Magiku biru. Untuk biru aku pakai ini serut lagi, enggak lagi sih. Aku satu lagi ini so cute. Ini jumbo banget guys tuh, segini jumbo size. Harganya lumayan mahal, so tapi ya nggak apa-apa ya. So next, Magiku Nila itu warna apa ya? Orange mungkin. Orange ya guys ya, aku nggak tahu warna Nila. Untuk N aku mungkin kuning orange lagi, soalnya aku nggak tahu apa itu. Untuk orange aku pakai aduh mana sih matanya, Sankeelan spesial lagi. Nila aku nggak tahu warna Nila apa. So ya, komen di bawah namanya itu Nila apa. So next, kecil pada asal lagi. Magiku ini ungu. Untuk ungu tadi ya. Untuk ungu aku ada ini scroll yang tulisannya aku terbalik masangnya, tapi aku pengen benerin. Aduh, nggak jadi deh guys. Udahlah, nggak usah ya guys, sudah biarkan. Ini aku ngambil pink ungunya di sini, ini kayak ungu gitu. Sana untuk Magiku udah ya, sampai ungu doang. Dan aku tambahin warna lagi ya guys. Untuk warna aku tambahin warna putih dan lain-lain. Untuk warna putih aku ada
Gumbo Milk Bottle. Ini yang replika ya guys. Mahal banget kalau kuku. So next, dan aku pengen tambahin warna apa ya? Coklat. Untuk coklat aku pakai ice cream. Next, aku mau kasih buat tuh rainbow ya guys ya. Sekarang rainbow. Untuk rainbow aku ada 2, so aku pengen kasih tas. Yang pertama aku ada untuk rainbow ya guys ya, ini aku ada biru, kuning dan ini. Tapi udah di-cut sayang banget. So ya. Terus yang rainbow-nya lagi maaf. Aku ada heart cat lagi. So ya. Terus aku tambahin warna. Oh ya. Rainbow ya sih. Nah, ini apa lagi yang belum ditambahin? Kayak berasa kurang tahu. Aduh. Oh, ya. Aku mau tambahin mungkin video lanjutnya aku nggak tahu mau bikin video apa ya guys. Tapi aku pengen udah lama nggak bikin video, jadi aku pengen banget bikin video terusan. Jadi jangan bosen ya guys. So guys, udah deh itu aja. So tadi aku cari itu buat rapihin box soalnya udah selesai. So guys, thanks for watching this my video. Jangan lupa di klik like, share, and comment. Bye bye. See you on the next video.